Dobrze. Odpalamy. O. Praca na 2 cylindry. Wszystko sprawdzone. Paliwo jest na 4. O, odpalimy jeszcze raz. Paliwo jest na 4. Iskra jest na 4. Na wyższych obrotach chodzi na wszystkie. Ale wolne, bardzo nierówne i syczące. A sprawdźmy. O! Tak się składa. Tak się składa silniki. Mamy tu drugą przepustnicę gdzieś z tyłu. Niestety kolektor do zrzucenia. Dziękuję.